Чеверын, школ! Туныктышо-влак порытланымашым ойлат, выпускник-шамыч урок-влак дене чеверласат. Республикысе туныктымо тӱнежлаште пытартыш йыҥгыр йоҥга. Тений тудо 3700 утла ӱдыр-рвезылан йоҥга. Ик тыгай куанле пайремыште мемнан съёмочный группынат лийын. Рвезе-влакын шем йолаш да ош тувыр, ӱдыр-влакын школ форма да ош бант. Вачӱмбалнышт йошкар лента. Чын, тиде выпускник-влакын пытартыш йыҥгырышт. Йошкар-Оласе 6-шо номеран кыдалаш школым тений 133 йоча тунемын пытара. Тышечын 11 ӱдыр ден рвезе 11-ше классым, 43 еҥ 12-шым. Ага тылзын 12-ше кечынже нунылан пытартыш йыҥгыр йоҥген. 11 да 12 ий школысо илыш шеҥгелан кодын. Мый 11-ше классым пытаренам. Мый аграрный техникумыш тунемаш пурем. Электриклан тунемаш кумын уло. Желаю вам счастья, всего добивайтесь, добрыми будьте и дальше старайтесь. Кажне ийын выпускник-влаклан пытартыш йыҥгыр май кыдалне йоҥга. Пайремыш тунемше, туныктышо да ача-ава-влак погынат ыле. Но пандемийлан кӧра ӱмаште, мутлан, тудо онлайн форматыште лийын. Тений тунемше-влакын пиалешышт пайремым эртараш лийын, но ача-ава деч посна. Ик могыржо гыч мыланем Исаак грустно, весыж гыч, ну, радость уло чоныштем, потому что все уже, типа, пытарем, каем ти школ гыч, каем тунемаш, университетыш. Ава ден ача мыйын эре пеленем улыт, таче уке улыт, но чоныштем все равно мый денем улыт. Тиде кечын туныктышо-влаклан поснак шуко тыланымаш йоҥга. Да арам огыл. Выпускник-влаклан нуно кокымшо ава да ача лийыныт. Рӱдоласе 6-шо номеран школышто таче 43 педагог тырша. Нуно йоча-влак дене куаным, ойгым, сеҥымашым пырля вашлийыныт. Мемнан тунемше-влакна пеш ушан шотан улыт, ачашт-аваштат ушан шотан улыт. Чыла пуымо мыйын паша урокышто чыла ыштен шогеныт. Кокыт отметкылан тунемын огытыл. Чыланат 4-лан да 5-лан тений тунем пытареныт. Мый йоча-влаклан, 11-ше да 12-ше классыште тунемше-влаклан тыланыме мутым каласынем. Илышышт лийже муро гае йоҥгыдо, кече гае волгыдо, вурс гае пеҥгыде, пеледыш гае эреак сӧрал, памаш вӱд гай яндар. Пеленыштак эре пагалыше, умылен моштышо да полшен шогышо лишыл еҥ-влак лийын шогышт. Пытартыш йыҥгыр республик мучко тений 3733 йочалан йоҥга. Тышечын 6300 утла выпускникше 11-ше классым, а молыжо 12-шым пытарат. Пытартыш йыҥгыр йоча-влаклан куан гын, ача-ава туныктышо-влаклан тургыжланымаш. Ончылно выпускник-влакым экзамен вуча. За время учебы наши дети показали очень хорошие результаты, наработали приличный багаж знаний. В ближайшее время при сдаче единого государственного экзамена мы это все увидим. Мы рассчитываем, что у нас будет приличное количество медалистов. Загадывать не будем, дело такое. Кроме того, что наши дети показывают неплохие показатели в обучении, у нас хороший процент и качество образования, и хороший процент успеваемости. Выпускник-влаклан пытартыш йыҥгыр кугу пайрем, но кызыт лыпланыме жап огыл. Йоча-влакым ончылно муткучшан паша, экзамен вуча. Лачак тудын лектышыже ончыкылык шинчымаш корным рашемда. Йошкар-Оласе 6-шо номеран школын выпускникше-влак моткоч ӱшанат. Тачысе куанле пайрем кумыл иктешлыше кугыжаныш экзамен деч вара тыгаяк нӧлтшӧ да куанле лиеш.